Dating OFW, the 71-year-old ni Tatay Domingo, can make adwan kung daway ng mawat social pension manipod iti DSWD. 3,000 pesos tinawat na para di fourth quarter social pension payout. Paraan niya dito eh. Gamot, yeah. Oh. Ang kalabanan para kanya. Wala talaga. Team at 79-year-old ni Nanay Julia, ibiyang na dakila tulong ti maawat na pension. So niya makunayo, dati maawatin yung quarterly. Thank you, sir. Kung nakataday, gatang ko ti agas ko. Sapay tagtuloy ng gana, titong palbiyak ko. Ti social pension payout kanaysuat kaniti agdido mga strategic locations iti Bangged, tapno na dapat nga maya si Deg kaniti recipients. Pagyamanan tayo ako, nagiti kakapitan nga timulong iti social welfare office tayo dito Abra. Nagiti kapitan nga doluan ni Kapjong Gonzales tumultulong da gamang tarabay kadagiti paymasters tayo. Tapno may dano na yun kadagiti barbarangay yo nagitang narapag na maawat yo. May pasar iti DSWD, umabot ti 95% tinilipas para iti fourth quarter payout iti intero a probinsya. Ti Ilia Bangged ti kaduan ti recipient, ngumabot ti nasurok 3,000, idinto ti Abra ti kaduan iti intero Cordillera, ngumabot ti nasurok 17,000 recipients. Nailawlawag ang ito ket na risit, manipod iti ahensya. Dagitoy nga dating nga program, sir, para sa mga senior citizens nga number 1, awan iti SSS da, GSIS da, o renyaman nga pension from the government, han nga kayang isupport ti family members da. So, ado actually tinaikatan, gaputan na doktalan nga they are pensioners of the SSS. So, nga ado tinaikat, madumat ti naisukat ba lang, sir. Manamnamang nga ito'y umay atawin, dahil local government unit ti mga daulon, kaniti may white social pension payout. By next year, ada iti memo nga naawat min nga 100% dapat kat LGU let aminan ti payout mi. Ibig sabihin, if-an transfer min to apo, dagitoy nga kwarta, iti local government units, kadisudan to ti mga payout, kadagitoy senior citizen tayo. At dati nangitrayon nga dadu mga munisipyo, dati luba, dapat dadu sir, isudan mismo ti nangi payoutan. So by next year, sir, 100% nga isudan to aminan. Inain ti DSWD arombeng ang dawayan ti panagalaw ng aplikasyon ti National ID, gabuta iso ti kang ronang nga kasapulanan ito may atawin, kadagiti may wada payout ti DSWD kasi ti social pension, AX, AKAP, kanda dumapay programa ti ahensya. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.